这里是辣子生产基地，在这里有我们交配中心结业的一名学员就业，我们去看一下，了解一下他的情况。Good day, how are you doing? Yes, my name is Yes, yes, yes. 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 Сүйшті қысам ішер ішілді де, шон кәген? Әзір парник баш құрып, яқшы бей қызмет орынтып болдым. Сіз өнімеді оқыға вақтыңызым тәбілеш мәркізді парник баш құрып кәсіп оқыға нә? Әмірмі парник баш құрып кәсіп дүгініп, әзір яқшы бей, әзір маш үгенген білімлерімден пайдалынып, яқшы парник баш құрып, әзір кірбім нашу атып мә, ай кірбім қандап. Шықырлаш қалықыңыз қош олдыңыз ма? Қош олдым.